Aspeta, Sofia. Sì, aspeta. Avanti. Andiamo, la cacca in mano. Mi fa un po' schifo anche tenerla.